Nwng tabuk jeswk wngkhe nwng nijini bukhukno experience chwrai do. Bo je chwrai. Aswk tamo bwkha ta bai. Chwraini future tamo. Yakarwi kwlangkha nok nukhung bwsa khobwi tal bwrwini ogo chujak chwraini bumano bo. Belaino khairoksusu patimung patiwi thangkha sal kisa swkang. Chwrairok jephuru swngcharo achaio, a jorao bumano nukya khe buphano, buphano nukya khe bumani bagwi kabo. Mokolni mwktwi sokorwi chirikhogo. Phiyaba swngcharo achaiya swkangno buphani mwkhang nukna to ulni kok siko, buphani sak phano mihimwi nainani kwpalo kwrwikha ok bisingo tongnai chwraini. Bwsa simiya bupha bumano naina muchungjakmani. Abo haino buma bupha hinjaknai bo bwsani muk philiksa mwkhang naina bagwi kobor kobor chalaio. Phiyaba jora hamyani jarwi tabuk bwskangni salo tongthokna mwnwina jorao se kha khamsawi mokolni mwktwi sokolai ma tongkha khungsa nukhung. Obo haino patimung patiwi thangkha thangnai sal kisa swkang Bisramganj amchaini Borku kamio. Lahar patimungo kwlaiwi thwijakmani YTF ni khoroksa adong mung Simon Debbarma. Tabuk bini nukhung belaino dosao kwlaijak, belaino birmano kwlaijak. Abo hai jorao, kha khama jorao nukhungni samo bwchaui khakchangma deriwi mano uansugwi bwskango agugwi thangkha salbrum chubaui tongma hai khe maya gwnang EM Roniel Debbarma. Logio manjakha YTF ni adong Jiten Debbarma, Suraj Debbarma khobwi YTF ni kubuni sengkrakrok. Norok tabuk bwskang samung rok. Nini je o bwskang samung rok. Telephone rok kaisa rok samung rok khlaiwi ang tongwi kono. Omo paiwi ya. Nini logi tongnai se. Hambai sir. Ono bo problem rok khe yang contact khaidi. Kun tabana di. Swngnaini hwnkhe, nai khe, buma rok hwnkhe, bono malai rwmani. Problem. Nwng tabuk jeswk wngkhe nwng nijini bukhukno experience chwrai do. Bo je chwrai, bo tongnai. Aswk tamo bwkha ta bai. Chwraini future tamo. Nini logi tongnai se. Hambai sir. Ono bo problem rok khe yang contact khaidi. Kun tabana di. Swngnaini hwnkhe, nai khe, buma rok hwnkhe, bono malai rwmani. Problem. Nwng tabuk jeswk wngkhe nwng nijini bukhukno experience chwrai do. Bo je chwrai, bo tongnai. Aswk tamo bwkha ta bai. Chwraini future tamo. Thanai 9 tarikho chini khub active warrior YTF ni bo Chorilam district ni bo secretary khlai chini political district YTF ni chini late Simon Debbarma khub active chini sengkrak tongmani, bubagrani warrior tongmani, sengkrak tongmani. Hingke bo a din 9 tarikh ni horo accident wngwi thwikha mani, hingke aphuru bo chwng phaikha, bini family member bai malaikha. Hingke tini haino hai bai malai, chwng kisa YTF ni wngwi chwng help khai kwlangkha oro hai. Karon ki bini bihikni bwskang 2 tarikh o delivery date rijak. Hingke omono naino tei bini bo bai malai twi, bini family members bai malai twi bwskang salo chwng tom khai mano. Tei kisa chubachu bo kwlang thangkha chwng. Tei jephru date phainai bini delivery ni aphuru bo chwng nainai tei tom khai mano. Tei bwskang salo future o thinangni bagwi bo chwng bini family no sob somoi nijini family kai kheno naithok. Tini bong family bai malai twi, khe chubachu rwtwi tini o jorao sari jorao khaidimani. Oro chini WP YTF ni bwsang Jiten Debbarma tei chini General Secretary YTF ni Mister Suraj Debbarma tei local ni chini YTF ni adong rokbo tongbai tongo. Hambai.